Ishken-jegeniń ózińdiki. Kórgen-bilgenińdi ayt. Endi eserlikke salıp ananı, mınanı warlay bermese? Haw. Qańıraǵan dala, birinshi jawǵan qar, jańǵırǵan jar, bozlaǵan nar. Bir qız jaqsa Qásenge, Sultanjanǵa jaqpaydı. Ay, bir nárse dey aldım eken-ay. Húrmetli telekanal ıqlasbentleri, telekanalımız arxivinen orın alǵan bir-birinen qızıqlı spektakllardı kanalımız benen birge Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, QTRK onlayn kanalları arqalı da tamasha etiwińizge boladı. Bul ushın, álbette, ekranda kórsetilgen sociallıq tarmaqlardaǵı kanallarımızǵa aǵza bolıwıńızdı hám bizdi qollap-quwatlawıńızdı kútip qalamız. Áy, ólim, tas kerek, atı kim deymen, atı! Ay, yaǵaw, at emes, sıyır-aw. Way, way, way.